Asamarieta nenkoro kwa Jasper Maina omonyakero go bodaboda ase municipality ya Kisii. Rituko ria rero intu abantu ba municipality bodaboda operators association twatwara omokutano na baadhi ya bari abaikera naso omokutano oyo twakwandira amang'ana mange anene mono ntwakwandira chiburuburu chiabere chikobe town igaiga echitokorora na maiso egekogera intwe kiombeke kia municipality ntotageti korora bochinga ntotageti korora bitina egento totageti korora na magenderero ekena kikiagerire mpaka twaretire sako ase association yaito twaretire CPO eye egokora buya mono naende kare gokina na numbers chinene egento kende twakorire we have ensured discipline ase association yeiga ebinto mbiroro twagambire binge anene mono ntori go ningo ogochigwanchirwa ase association yaito ntori go chigwanchira muntu onde bwensi obwate mang'ana mange goswa ase ekiombekeiga ekiombeke totageta abantu baria batageta amagenderero batagete gokonya kaso obogima bwabo egento twatebire nkelinga ki onde bwensi otagete gojoinia CPO yeiga twakwanira gaiga yaito aicha join because chibe sanchiro na bakoimukie loan na bagokonyo nchirende yonsi erinde tocha gwekonya aso obogima bwaito egento kende twarenge gokwanira no bisi yaitenyi abona iga twasoire gaiga ase aiga ng'e na Kisii Hotel or Power first floor no office ya municipality ere igo onde bwensi otagete kwendera gochiunga nege kundi ekeiga ntobwate members abange lakini ntori kobeteriri montaso esako gose CPO nayo komanya sogoswa CPO nebwata abarai baye esako nebwata abarai baye lakini inchendo omorai bwabonsi abaiga igo andonsi sogoswa no bokonyora gwakonyekire egento kende twakwanda rituko ria rero ntobwate sports aso mwako oyo iga chia boda already etimu yaito ya municipality ngo chiere gwakia etimu ya Nation Media Group omutienyo gatano omwako oyo iga ntobwata abachesaji nonde bwensi obwate talent twakwariganirio soe riba gogo kunyakurwana na koisaria bintu byabande data chinguru ekiaso omupira ominyokori tukorigima erinde riba gogo saria bintu byabande egento kyo mwaringo chikokwandira bune ya chairman ya municipality neke obo sario obo bwabeire bokunyakorrekana town igaiga igotogo sabe serikali no ene chiritwaro chichigo kenywa abantu bari batekeri gwatua bairwe court basibwe erinde basafa as an example abantu baita abange ba boda nigo bare obogima gete bataramanye egarama yokugora egento ese ngincha abange okonyora bariri barikire mbamanyetie inki yakogera omonto inki ekomogari mugosoye omouko na korusia besa kugora epigipigi. So what we are saying onde bwensi otamaitie garama yegento na ero right rigosaria egekogera omonto maete the cost of something ta kunyara gosaria iga abantu bari abasari batekeri gwatua na ende tutete serikali etubwatisi abantu bonde bebisira boda chingento chiabo chitari chingia banyare korusigwo erinde ekiombe gya boda kegendere ekiombe kenge bwata abarimu nke bugate chiloya chisomete nke bugate aba pastor lakini okonyora abantu abange bagoteba abuna abaisi bechipigipigi mbiyamo naso okotoroka abaisi lakini maasa abaisi aba ebintu ebinge byakorekanire so egento togoteba nga abantu baiche bachoinie kiombeke gya boda bari babwate chinjira chingia muna intu municipality TikTok gwanchira obe member yaito onye tori koreta rirube ryo mugambi onye ntori komanya seino onye ntori komanya inki kwaga korire okamanya gochoinie ase boda boda ya asari creating encha abantu bago accept onde bwensi ochoinie kiombe kiabo. So we want to be very strict who we are registering where and why so that we change this sector of boda. So with municipality we are very serious and we are very concerned erinde tonyare gotwara abantu abaya bataliye ibago goikatokoro obotuki tomanye chitabi chiao erinde tomanya kogwanchira egento kende kyo mairingo kwanera ekiombe kya municipality ngo chaka tore kwa abantu baito chi identification ama bati bakubeka asipikipiki chiabo but before totarakwa ribati eri goika orete bintu the requirements chons pichiri chitakeire tumanya gochaka ko restructure chinambe chiga ndota eti musari onde bwensi na hande goika tokore gasi yaito tokubwatira ne serikali nene erinde tumanya nga who is joining this group ndota eti into idlers ndota eti thieves we are tired na abantu bachire town yekwebisa boda erinde bachaka kokorobo saria mbiya mono.